Zaśpiewam dzisiaj wam o człowieku, o którym nie piszą wierszy. Żył ten łachudra w X wieku, nazywał się Mieszko I. Z zawodu był on coś jakby księciem i czasem chodził w koronie. U płci przeciwnej duże miał wzięcie, o czym nie mówił swej żonie. Tak go te wszystkie kobitki brały, że czasem mylił imiona. Wszystkie się z tego w skrytości śmiały, ale nie śmiała się żona. Mówi, ty mi się chyba łajdaczysz, draniu ty w ząbek golony. Spróbuj raz jeszcze, a sam zobaczysz, czym będzie zemsta twej żony. Mieszko się zrobił na gębie siny, omal ze złości nie skonał. Pomógł poszukać sobie dziewczyny, co ma na imię jak żona. Potem pojechał zwalczać swe wrogi w bitewnym kurzu i dymie. I żonce nowe przyprawił rogi, lecz już nie pytał o imię. Gdy z pola bitwy do domu wrócił, bardzo był zadowolony. I swojej ślubnej serca nie smucił imieniem innym niż żony. A morał niechaj każdy spróbuje z tej opowieści wyczytać. Kto wie za dużo, ten ryzykuje, więc lepiej o nic nie pytać.